Pada hari Rabu 8 Oktober, Niles Suryavanshi sambil menggenggam sebotol sirup obat batuk yang telah menyebabkan putranya yang berusia 3 tahun dilarikan ke rumah sakit lebih dari 100 km jauhnya karena kerusakan ginjal akut, masih berharap putranya dapat terhindar dari nasib 18 orang lainnya yang meninggal setelah mengonsumsi obat beracun yang sama dalam sebulan terakhir. Pada hari Kamis 9 Oktober, ia sedang menguburkan putranya. Putranya Mayang telah berjuang untuk bertahan hidup selama berminggu-minggu setelah diberi sirup obat batuk Coldreef, yang kini dikaitkan dengan kematian 19 anak di Chhindwara, negara bagian Madhya Pradesh, India Tengah. Pada dasarnya kami telah memberi racun kepada anak kami, kata Niles Suryavanshi sambil membeli obat untuk putranya, yang terbaring di ICU rumah sakit pemerintah di Nagpur, sebuah kota di negara bagian tetangga Maharashtra. Anak-anak tersebut semuanya berusia di bawah 5 tahun meninggal setelah mengonsumsi sirup Coldreef buatan Sresan Pharma yang mengandung diethylene glikol beracun dalam jumlah hampir 500 kali lipat dari batas yang diizinkan, kata para pejabat. Merek obat Coldreef dilarang setelah sebuah tes mengonfirmasi keberadaan bahan kimia tersebut pada 2 Oktober. S. Ranganathan, pemilik perusahaan milik negara bagian Tamil Nadu yang memproduksi sirup tersebut, ditangkap pada hari Rabu di Chennai dan dihadapkan ke pengadilan di Parasia, sebuah kota di Chhindwara, tempat sebagian besar kematian terjadi, pada hari Jumat 10 Oktober. Otoritas farmasi setempat telah meningkatkan upaya untuk mengekang peredaran obat-obatan yang terkontaminasi, menguji sampel acak sirup obat batuk, dan melakukan kunjungan dari rumah ke rumah untuk mengambil botol Coldreef. Namun sudah terlambat bagi putra kecil Suryavanshi. Menurut hukum, produsen obat India harus menguji setiap batch bahan baku dan produk akhir. Ekspor sirup obat batuk memerlukan pengujian lanjutan di laboratorium yang diwajibkan pemerintah sejak 2023, setelah kematian lebih dari 10 anak di Gambia, Uzbekistan, dan Kamerun dikaitkan dengan sirup India. Organisasi Kesehatan Dunia atau WHO menyatakan bahwa kasus terbaru ini menyoroti kesenjangan regulasi dalam penyaringan obat-obatan yang dijual di dalam negeri di India dan memperingatkan bahwa beberapa ekspor kemungkinan dilakukan secara tidak resmi. Otoritas India telah meminta masyarakat untuk menghindari 2 sirup lain yang dijual secara lokal, Respifresh dan Relife yang diproduksi oleh Shape Pharma dan Rednex Pharmaceutical yang berbasis di negara bagian Gujarat. Setelah hasil tes menunjukkan bahwa kedua sirup tersebut mengandung bahan kimia beracun yang sama. Dikenal sebagai apotek dunia, India adalah produsen obat terbesar ketiga berdasarkan volume setelah Amerika Serikat dan Tiongkok.